खालामैया करे दासिम आं साका youth abo angka society ni backbone je jagawo 25 years government tongaina to sabai jodi no diba khitari rohman hongkai tini omonono samai tangaina samung tangnani bagaina ongkholai phamani ba duita seat no jeng bahai ke sini Bubagra ni yaktei jeng abuna apply khai citizenship bill na jeng kasoi manai tei tibrasani birman no jeng bahai ke parliament level porjonto khorang no sogri manai abuna chesta na hui samung tangnani bagaina wan soglai tong norong ni logi Sukla Charan Noatia MLA tongmani borok budat khna tong thotok bahai bancho MLA tongnai de tongya de abo borong ni bepar apna angkha khlayo Sukla Charan Noatia samung tangmani na jodi no hamjagoi tongo tei Bubagra ni je samung tangmano jodi hamjagoi tongo hongkai ang Sukla Charan Noatia si youth deputy general secretary post tongo TSIC ni chairman tongo tei IPT be BJP be government tongo triple je charge tongmani abuna ang sacrifice khlai ya kari phaimani abuni uddesho no borok bo jodi na ani mentality jodi wan sogoi tongo hongkai ang hai sacrifice borok jodi borok wan sogoi tongo hongkai to phani bagai obossoi borok bo lama jengbai baksabai nang kerengna hina ang khablai norok de asa khlaio tamni bagai hongkai sini je leaders rok jengna je lead khlai tongnai ro boroni picture clear ami thangka abuni bagai sini sikla bodol simia jotto luku rok no tini borok kasoi narngani boroni thani bo phan kreikya abuni bagai abo borok sabno tui yudai petis namnai ekeba sabno chongoi ya phannai ekeba yudai peti ki borok sibai je painai na nargai di tonnai abo IPT ni bebar abuna ang saimia borok tamo phainai khlaya apna jotto luku rok tini phainai kanani jarabon rok jotto nungnai 100% abuna chang accept khlayo Tiprale ni bagai jeng assembly wa BJP bai alliance songkha tei jeng MLA 6 jon snamka 2 jon cabinet minister snamka aboni bisingo bo tabuk jodi no thei hor khibi oi jodi Tiprale ni bagai choba ma khlaina hingkangkai jeng tamni bagai MLA snamka tamni bagai minister snamka abo IPF ni central committee je tongai rok boron sengkangkai aboni answer boron thani na manai